Hoy volvimos a encontrar otro árbol, pero de color blanco. Y este árbol es comúnmente conocido como Guayacán blanco, lapacho blanco o ipe blanco. Y científicamente se llama Tabebuia Rosea-Alba, pero este es de flores blancas. En los comentarios me corrigieron mucha gente porque tal vez dije mal el nombre o cosas así. El árbol anterior científicamente está nombrado como mácules, de árbol rosa. Pero pues yo me imagino que la gente ha de conocerlo como roble rosa, y si fue así pues igual todos nos equivocamos. Pero miren, no sé si son blancas tornándose a rosa, pero pueden verlo, son blanquitas, son hojitas blancas. Otra vez, ¿sí? Pueden verlo. Así está bello, banda. Deténganse. No basta eso, miren, este árbol también está floreciendo. Ya saben que la primavera es así de bonita. Ya podemos ver más. Otro máculis y otro guayabúa rosa. Digo blanco, perdón. Comenten sus mejores fotos en los comentarios.